sapay kuma ta silulukat dagiti Facebook yo, YouTube yo, tapno maamuan tayo kung mangag tayo dagiti padamag tiyatin tayo nga kabsat, iso nga speaker tayo ni Brother Steve Dalacan nga naggapo iya San Andres Candon. Intay nga ro din mangagan, ipanagsaot speaker tayo ni Brother Steve Dalacan. Isot ang klam kitin to sumina nilaing Jesus when my myself tinatal kita pagkamanga agtalgit ka isot ang klam kitin to sumina ayatin akabsat kinigagayem nga daditoy ken iti naduma-duma nga suli ti lubong nga agdingdingig ita ket pagyamanak iti studio ni Pastor Alik Galaitis ket adtoy nga nausarak met nga kas mangibingay kadagiti sasao ti Apo ken iti panagserbi tayo kinkuana panagtulnog tayo kinkuana ayaten akatsa ket maragsakanat iti napintas nga ayog manipod kadagiti matalek nga kabsat ket sapay kuma sa ni Apo Diyos ket may daydayaw. Kastamet ayaten nga kabsat nga dagiti pudno nga iti trabaho iti literature ibantilis ayaten akabsat ket ti Apo tulong ti Apo ket naturpos ko babaen iti tawen nga intin na kanyak ket naragsakanak unay ta iti panangitid da dijay makunkuna nga dijay plaki ini kandak iti dakkel nga plaki nga kaawat ko laeng iti daytoy nga bulan Enero kasabay meten dijay na ited kanyak nga surat nga iso nga sungbata kwenno mang paneknek iti retirement ko ayaten akabsat ngem iti panag-retire iti sasao ti Apo agtultuloy latta agingga nga iti Apo kanak iti pigsa ken salunat karadkad ket agtultuloy latta iti panangibunan nagkukas maysa nga literature evangelist iti napateg nga nagan ni Apo tayong Jesucristo nga iso nga ita ket ibingay kumat no kas ano iti pamatik iti maysa nga pamati nga naikonektar ken Kristo ket daytoy ayaten akakabsat nakitak iti sermata wenno palteng kini Sister Ellen White nga nodyak mariro agtaptapos iti 18th century ket simbagpat iti umuna iti 19th century ket daytoy ayaten akabsat ken gagayem kas mangibiyag iti biyag ni Kristo sapay kuma ta maaramid tayo dagiti pagayatan na ket pagtulnugan tayo
ket agtultuloy met ti ipapay na parabor ken bendisyon iti langit. Sapay kuma ta maawat tayo dagitoy. Amen. When ayaten akabsat Aktor Poston, tas iti panangibagak iti palting kin kapadasan testimonyo ni Sister Ellen White nga daytoy ket masarakan tayo ayaten akabsat kin gagayem. Iti testimonyo na iti volume 5 page 713 ken 714. Ket daytoy nga rod kunana iti kamaudyanan abalag wenno kamaudyanan nga kapadasan na kunana ditoy kasta tao ngagkunkuna ngagtungtungpal kadagiti bilbilen ti Dios ken kasta tao ti Dios nakasagana kayo kadin amang tungpal ti trabaho nga intelect ti Dios kada kayo daytoy ti saludsod ayaten akabsat. Amen. Ket kunana pay ditoy saan kayo pay no saan kayo pay ang nakasagana iti maipapan ti sopyat ti pannakaipapilit ti paglintigan ti tao ken ti pamilin na idinto tan makita tayo kumas asidigan apagad. Amen. Ayaten akabsat ken gagayem ado dagiti marami den nga naka amamak ken nakakaskasang kas iti dayti mapaspasamak kada tayo ita iti sangalubungan ayaten akabsat ken gagayem. When iti kunana ditoy rebeng tayo nga rod ti agriingan ken agsalokagen ken agtrabaho nga awan kuma ti agtutugaw ken si tatal na arumwar umuneg ti balay ti Dios nga awan anag na. When masapul nga nalibtak tayong aruden kadagitoy nang runa kadagitoy maudin nga aldaw. Amen. Kas imbaga iti sermata wenno testimonyo ni Sister Ellen White nga mapaspasamaken itatta kada tayo. Ket ituloy ko nga kunana ditoy si tatal na amang nanam ituloy ko DJ panagtutugaw ken tatal nalatan nga awan iti mararamid no diket DJ idadjaya ti kabusor nga kunana ditoy ragragsak kinamay pamirak kinsanikwa nga iti mabiit dagita ket mapukaw agraman pay ti kararwa. Amen. Ket amo tayo itan nga iti makikita iti sangkatawan ket daytoy pamirak sanikwa iti mararamid ket nakita pay dayta ni Ari David iti timpuna no basahin tayo jay Salmo 73 the whole chapter nakita ni Ari David iti kinanamay dagiti tattao ket gistayanak na igalisen agingga nga napanak iti nasantuan nga ayan ti Dios ket daytoy gayam ket nailubungan iso nga ni Ari David ado dagiti kapadasan na ngem san ko nga maibagan basain tayo dijay
Salmo 73 ken itintero nga naglawn iti libro ti Salmo ket makita tayo dagiti panangikonektar ni Ari David iti biyag na ken Kristo ken Apo Dios. Amen. When ituloy ko kunana ditoy no di ket kumaag pangato kuma dagiti kararag tayo at umuknos sa dilangit. Amen. Ket tinabara asungbat ti pagayatan ti Dios isu kuma ti matungpal. Ket kas maitunos ti pagayatan na ito'y kinuna ni Apostol Pablo iti 1 Corinto 11:1 nga kunana tuladin dakuma kas panangtulad ko ken Kristo. Amen. Kas napasamak ken diagsarday akararag kunana iso timang pagbalen kada tayo amay tunos kadagjar araraw ken karkararag tayo. Kunana pa iti testimonies volume 5 page 452 ni Ellen White. Ituloy na kunana ditoy masapul nga rod akabaylan tayo timang laped ti maylaylayat a pagad iti sango tayo. Kitain tayo ado ti kapapadasan dagitoy nga matalek nga isuda nga sinorsoruan ni Apo Isus iti kimpuda dagiti apostolis ken iti panakapalting iti maudi nga mamadto tayo ni Sister Ellen White. Ket kunana ditoy masapol nga kabailan tayo amang laped ti maylaylayat a pagad iti sango tayo. Ikarigatan tayo nga ikaten ti gura tati Dios kunana siya ti pammal. Ado ngamin dagiti saan nga naisentro iti panagbiag ni Kristo ket saan tay nga masurot DJ pagayatan na nga makapagtutunos nga adda dagiti panagsisina panagsusosik ngem no naikonektar tayo kas iti Paulo daytoy nga panagbiag panakikomit kini Kristo biag ken Kristo ket maan tayo nga malilaw agsipod tani Kristo ket adda kada tayo. Amen. Ket kunana no adda ni Kristo kada tayo kaayat na nga sawen nga awan ti gura, awan ti panagsususik, awan ti panagdipato, pananghusga, han nga naimbag, nalawag nga kinuna ni Apo Isus mismo. Eje Matthew City 1:5. Iti versikulo 5 kunana, saan nga siyak, saan nga ni Apostol Pablo, no dikat ni Apo Isus mismo, managis sisengpet. Umunapay nga kitaem deta pasangger tamatam, dalusam samun tumakita ti puling ni kabsat mo, ket ibagam, ket agbabawi kayo. Kasta iti may parang ijay nga teksto manipod iti libro ni Apostol Matthew. When kakabsat, kitain tayo nga rod, tadagiti apostoles, kunana ditoy, nga anya iti nagsorsoruan dagitoy iti timpuda.
Imbiyag da ti pamati da babaen iti manursuro da. Sino ti manursuro da ayaten akagabsat ken gagayem dagitoy nga apostol. Awan sabali nodi ni apo tayo nga Jesucristo han kadi. Iso iti sinursurot da win inbiyag da aging ga iti maudi nga anges da. Makita tayo, kadag iti libro da, ket nagmatalik da, ken sinurot da, di paglintigan sa sao ni Apo Isus, ket nagbiag da, nga nang nibunbunan kadag iti ado, nga tattao, no basahin tayo, iti baro nga tulag, iti panagtatrabaho da, ket ado, dagiti na isalsalakan, saan laeng, nga ginasot no diket si maglilimagasot ken umadadupay kasta kumangarud ayaten akakabsat iti aramiden tayo babaen iti panakaikonektar ti pamati tayo ken ni Kristo nga iso iti biag tayo aging ga iti kamaudyanan ngal daw ket kunana ditoy iti balakad dagitoy nga apostol no basahin tayo iti 2 Korinto tumangat ka ket santay kuma nga mabalin nga dagiti agdingdingeg ket no saan anay konektar ken Kristo kunada nagatidug kit din sermon matuutuukan da di mangikaskas ta ti imana nga ang madamati sermon ti agkaskasaba hanan nga mai-concentrate dijay adal nga maikaskasaba ti maysang mga kasaba di ba? Amen. Ito nga kitain tayo iti panagbiag dagitoy nga naikonektar ken Kristo ngawan sa bali dagiti sa pulo ket maysa nga apostolit nga iti 2 Korinto 4:1-2 kunana 4:1-2 2 Korinto gapuna idento tadda kami daytoy apanangaywan adda kada kami daytoy apanangaywan kas iti panaka gunud mi iti asi ti Apo saan kam nga agkapoy no diket nagpanawan me dagiti ilimlimang akababalin nakababain kunana ade kam agsiksikap kinsan mi akilkelwen ti sao ti Dios no diket iti panangiparangarang iti pudno italik na ti bagimi, italik mi ti bagimi, iti konsensya dagiti amin at tao, iti imatang ni Apo Diyos. Ket no ti Ebanghelyo 1-2 iti versikulo 5 kunana tadi kamet ikaskasaba dagiti bagimi no dikat ni Kristo Jesus nga Apo ket da kami dagiti kas adipin nyo gapo ken Kristo iti 9 ken 10 kunana met ditoy manen naidadanes kami kapadasan da naidadanes kami ngem saan anabaybayan naitwang kami ngem saan kami anapukaw nga itugtog
tugot mi ngagnanayon ti bagimi iti papatay ni Kristo Isus. Tapno ti biag ni Jesus may parangarang met iti bagimi. Ayaten akakabsat king gagayem. Anyan nga kapigsa ti pamati dagitoy nga adalan ni Apo Isus iti tiempuda dagitoy nga apostol. Nang runa iti panakukumbinsi ni Apostol Pablo iti kinamatalek na iti palso nga pamati ito'y nga ni Apo Isus nakita na nagmatalek na ito'y kanyak siguro kunana handak nga baybayan ket agpaiso ayaten akaabsat multiple murder ni Apostol Pablo idi tiempo na babaen iti pamading itakdakdar na uray biag nati mai daton han na nga pagbutngan basta maramid na di pagayatan iti pamati nga taktakdiran na idi damo ngam ni Apo Isus pinagbaliktad na ket nagbalinen ang matalek nga kasbaso nga narasrasi nga mangipan iti damag kadagiti amin nga tattao ng runa dagiti hintel, di ba? Oh, daytoy iti ibagbaga na ditoy ket iti kamaudyanan nga balakad ni Apostol Pablo ket malpasen iti panagsermon ko. Ibagat manen iti to bring some wanderer to the fold. kunana It's my desire to set Galatia someone 6:1. from the cold. Galatia It's my 6:1. desire Kunana ni Apostol Pablo that I will manen nga ituloy kakabsat no ti maysa tao masalong mas sukalan iti urayan niya panagsalungasing da kayo ana espirituan bagbagaan nyo dayta babaen ti espiritu iti kinataknang akitaem ti bagim tadila ket tamasulisog kamay. Amen. Daytoy nga balakad ni Apostol Pablo saan tayo nga darosudos nga kas iti panangipagarup dagiti tattao no di ket adda kuma DJ kinatakneng kinaannad ken panaga ngutob idi sao ni Apo Dios ket matumpungan tayo ken isuro na pay dijay sawen kinaramiden tayo kas iti kapadasan dagitoy nga apostol tayo. Iti maudi iti 1 Corinto 3:3 kunanan 1 Corinto 3:3 kunana ditoy likaya ng buhay ta linalasag kayo paylaeng kung kilala tay dinto nga adda kada kayo dagiti imon kinsususik saan kayo aya alinalasag ng buhay no agbibiyag kayo kas iti ugali dagiti tattao Bus mo daytoy saludsod na isu nga ammo tayon ditoy ang iyong no anya ti aramid tina espirituan nga panagbiag kung siya ken ti aramid makamtan iti linalasag isu nga ayaten nga kakabsat daytoy iti tunay na adal nga kayat ko maibingay kada tayo amin nga mamati kini Apo Isus nga iso nga patyen tayo nga imbaon ti Dios nga mga pagadalan ken iso tiladawan nga iti tao ket masapul
nga ibiyag tayo dagiti sursuro nga pagayatan ni Kristo tapnon iti kasta iti panagtultuloy tayo san tayo met malilaw wenno anyaman dagiti aramid ti kabusor nga mangbusor kadagiti agbibiyag ken Kristo saan tayo nga agdanag ayaten akabsat tanda ni Kristo iti biyag tayo. Daytoy iti kapadasan ng bingay ko ayaten akabsat kingagay. Amen. Kung kilala mo si Kristo, ligaya Agyaman tayo. Agyaman tayo ti Dejena Pintas. manunubos mo. Nga mensahe, nga impaay, ti speaker tayo kakabsat. So ni Brother Steve. Ang iyong buhay Udnula unay kakabsat. kung siya Nga nunay konektar, dagiti pamati tayo kini Apo Isos. Awan nga pulos. ang maging Ipagdanagan tayo. Kristo ay Kadagiti so amin. Nga aramiden ni Satanas. ligaya na Isuda nga mangupapay kadagiti panagsirbi tayo kinkwana. Kaya tayatin nga kakabsat, sapay kumakin ni Apo Diyos, tanabindisyonan tayo ti dayjay nga sermon, ngayon pa ay tayatin tayo nga kakabsat. Entay nga roden tumakder, tagkararag tayon, babaan ti panagnidaolo matlaang ti speaker tayo, ay so ni Brother Steve Dalakan. Every day they pass me by. Amami I analangitan, can see it in agyaman kami ti gundaway, ngayon palubos mo empty kit naramid mi dagiti aramiden mi kas may tunos ti pagayatam ng runa iti panakay kuniktar mi iti pamati nga insuro ni Apo Isus ket agbalin kami kadi Apo nga matalag agingga living iti fear panupana to nga ruda po tuloyin mo kadi iti panangayaywan mo ti sagtungal maysa kada kami iti panangipapay mo Jesus, iti biyag kin salunat iti tunggal maysa kada kami tapnon Apo nasalon at kami laeng nga mangibunanlag itinagan mo iti intiro nga sangalubungan ket mangnamnama kami nga numam mapamati kami amin kin ka ket saanen nga mataktak no di ket umaykan ket alaem dagiti nagmatmatalek ken nagtultulnog nga kas iti pagayatam ken dagiti panangtungpal dagiti apostolis mo nga isudan nga agin inana. Amen. Una po sapay kadi nga rod ta bendisyonam dagitoy nga saom nga naibunannag ket sapay ta mapabilig kami babaen iti panagtingnay iti Espiritu Santom iti puso iti tunggal maysa kata kami anagdingeg ken nangutob iti daytoy ket Apo agtignay kakadi Apo tapnon dagitoy ibingay damet dagiti pamati Isu nga dakin Kristo ket iti kabitan ket agparangen ni Apo Isu. Wala po anyaman dagiti nakitam nga mulit ti basol nga naaramid mi napanunot mi ken naisaumi apumi ano San Juan patawanin na kami kadi tapnon Apo agtultuloy laeng iti pamindisyon mo panangayaywan mo ken panang agas mo iti tunggal maysa kada kami nga tultulnog kadagiti pagyatam ngarud Apo digiti manen iti dinawat ko iti napatig unay anagan ni Apo ni Jesucristo ang mga salakan ken manubot mi. Amen. Dayaw ni Apo Diyos kakabsat, nalpasen, iti programa ni Apo Diyos kada tayo, when programa ni Apo Diyos itang agsapag yang King Kristo,
Sapay kumakin ni Apo Diyos, sa napang-aran tayo kadagitoy, nga sasaw ni Apo Diyos isuda nga nanggagan tayo, ket, huy kabsat yo, speaker tayo, ni Elder Bagni, nga kadwa tayo tatangang sapa, Brother Cesar Padilla, ni Master Control tayo ni Cedric, kaya di panangan antabay ni Pastor Balvin, pagpakada manin, dagitoy nga kakabsat yo. Bye-bye.